Nibaze ko muri amahoro. Jewe nitwa David Tuyisabe. Ibikorwa biko birangukira hano ni biko birangurwa na koperative y'abarimyi b'ikibonobono yitwa Kibonobono Oyo. Ako oyo ni icongereza ariko gasigura amavuta. Twovuga yuko tugerageje kuva mu Kirundi ni nkuko twovuga amavuta y'ikibonobono, Kibonobono Oyo, kubera ko nkuko mwamaze kuvyumva intego nyamukuru yo kurima kino kibonobono ni gukamuramwo amavuta, ariko kandi hariho n'ikindi gikomeye cane twifuza kuronka biciye mu kibonobono, ni ifumbire. Rero urabona ko uno munsi twaramutse tugendeye hano iwanyu mu mirima. Ikintu ca mbere twagira tubashimire, naho umengo muza muje gukorera amafaranga, ariko natwe turabashimira kubera mudahari intego yacu ntitwoyishikako. Hanyuma kandi murabona ko ntagenze jenyene, hariho abo twavanye Bujumbura kubera niyo dusanzwe tuba, hariho n'abandi bo ngaha nyene iwanyu mu Cankuzo, hariho uwitwa Jacques mwama murabona. No musi rero kandi turi kumwe n'abandi nk'uyu mwubahwa tuhagararanye, nawe arafise akantu gatoya agomba kubaganiriza, araja kubibwira, ariko jewe nari nshimye gufata kano kanya banze ndabashimire cane ukugene muzindukanye amasuka muje gutunganya bino bikorwa. Ibi rero twagira tubamenyeshe yuko ari inyungu atari kuri mwebwe gusa, no kuri twebwe eka no ku gihugu cose, kuko iki giterwa turiko turarima ni igiterwa njabukamazi gishobora kuzofasha no gukemura bimwe bimwe mu bibazo usanga bihanze abene Burundi. Mufashe rero abo twagendanye dukomera amashi bano barimye ariko baradufasha. Murakoze cyane, aya mashi n'ayanyu. Ikindi ni kubabaza, sinzi murafise umukuru muri mwebwe ubaserukira canke kuko yambwiye ko mumaranye iminsi nimwe mwabagaye, murafise ubaserukira? Fabiano, narenguke Fabiano ngo hano. Shaka kwibariza Fabiano, muramwemera mwese? Muramwemera? Fabiano ni wewe userukiye bano bari? Yego. Yego. Woba umaze igihe kingana gute uriko urakora ngaha? Basha iyo ntashimwe narose udufaranga nka nkikenura muhira, nararushe ndaguramo n'igipanga nkoresha hano, ako kamaro ico mbona kanyungukiye kano kazi. Kubo mwari kumwe bagiye, boba bagiye kubera bibarusha canke bahembwa make canke bimeze gute kubijanye n'agahembo ubona gakwiye kufatiye kuyumurimyi akorera ngaha mu Cankuzo? Ahantu ahanini ibintu bimwe byababaje bamwe ngo bataha amasaha ngo agiye, ahandi naho nyene nivyo by'agahembo bavuga ngo ni make ngo nibabongeze. Babahemba ngahe? 5. Muri rusangi umurimyi wo ngaha mu Cankuzo yoba ahembwa ngahe? Benshi bahora bakora 5 abandi 6. Okay. Hanyuma hariho umuntu mukunda kuba muri kumwe yitwa Jack. Mukorana neza? Yego, nta ngorane. Nta na kimwe mumurega? Oya. Oya kwe. Oya. Okay, murakoze Fabian. Yego. Ariko uhagarare mu bandi, hariho ico umwubaho ngaha akubwira, agomba tusabe aro twamye twumva atera urukato. Uyu mumama ingo hano umuremesha kiyago. Ariko mwese murabo ngaha muri Cankuzo, muri imvukira, iki gitegwa mwoba mwari musanzwe mukizi? Reka bamuhe mikoro. Ivyo woshobora kubisubiramwo kugira ngo tuvyumve ngaha. Maze utubwire uko witwa. Jewe nitwa ndi mu Rukundo Zidora. Bino bintu gusa nona kera twabibona biri mu matongo, basazanje bahora bakora ibidirigi bikama, mbwa ntivyasa nkuku unye, bagatonora imbuto zabyo bakabishira mu bidirigi. Gusa ntitwamenye ico bimara, twabibona nkuko nyene ngo ni ibintu nye by'ibiti byo mw'ishamba. Mbwa ni tubonye yuko bijana ku mutumba wa Nyaruvumvu, ko turatanga yuko bifise akamaro nkaka, kandi bikaba byaje tukaba turiko duca ubugari bw'abana, ahubwo riho mubandanye riho mukomeza umugambi riho bigume bitera imbere. Murakoze. Gatoya, uretse ko wabibona mu ishamba, nta kindi kimazi kindi cyo ku ruhande woba warubuzi? Oya, nukuri nta kamaro narinzi. Je nabibona nyine ko ari ibintu byo mu ishamba nyata kamaro bifise. Naho mba hari ahantu byameze, abana aho usanga bariko baraza kubiterana ngo namabiye bavyamura bisanzaza, mba twari tuzi akamaro ko byo bifise kandi ko byoshaka kuduteza imbere. Abarundi, mutubwire amazina yanyu. Je nitwa Nzeyimana Marie Louise. Uruwa hehe, uvuka he? Mvuka Imugozi, nkaba ndi uwo muri komine Cankuzo, intara Cankuzo nyene na zone ni Cankuzo. Umaze iminsi uriko urarima hano? Mumaze iminsi ndiko ndarima hano kuva mu ntango tugitangura kuhamena umunsi w'ubwa mbere no gushika kuri uyu munsi ndacyakurikirana kuhakora. Kandi byarananyoheye no kwinjira mu ishyirahamwe, narahavuyemo ndinjiramo nanje. Wewe wahavuye winjira mu ishyirahamwe? Yego. Okay, ni igiki cyakunezereye cyane kugeza naho wumva woteba ukinjira mu ishyirahamwe? Jewe cyanezereye cyane, nabanje kunezerwa n'abantu bari imbere yacu, imifato yabo kuntu mbona badufashe. Hanyuma rero ikindi cyanezereye, nanezereye no kuja hamwe n'abandi kugira dufashanye ako karusho k'ico kibonobono, natwe ko turiko turakirima ntituzohave duheruka kurima tutabonye n'umusaruro waco nawe ungene ugenda. Nanifuje ko hari ico obwira muri aba muri kumwe, abo batarinjira mu ishyirahamwe, umva hari ico babwira? Urumva ico nobabwira abo turi kumwe, nabo nyene nabipfuriza ko boza tukinjirana tugafashanya urugamba nkuko dufashanya ku kivi, kuko hariho abantu benshi usanga babajamwo bakatubwira ngo rega nk'iyo tubivuze ku mitumba, ngo mwebwe mwitaye mu bantu bize, ngo hajya ngo ubufaranga bwanyu ngo bazobubatwara, ngo nta na kimwe muzokurayo. Mugaye ivyo rero nibihuha byiza, boza tugafashanya urugendo, hama nyene hageze gusarura naho tukazosarura hamwe nkuko twarimye hamwe. Urakoze cyane, tugushimira. Hano rero turi kumwe n'umuntu yize, nivyo natwebwe twarize, ariko we nawe washikiriwe. Turunama. Reka rero tumubaze nyakubahwa Dr. Banza utwibwire n'abenegihugu bakomenya hari n'igihe wowe ushobora uhora ubavura iki kintu bavuga ku bantu bize ko mukunda kuzingazinga abantu bato bato, cyane cyane iyo bafatanije namwe, by'ukuri mukivuga ku iki canke abo bari bafise ubwoba ngaha base kwifatanya n'abandi ngo binjire muri koperative? Nukuri tugusabe userukire n'abandi bose bize batari ngaha mu Cankuzo bari ni Bujumbura, banza ugira ico ubwiye abantu bize, kubera je nibaza yuko iyo ngeso saba bonyene bayivuze, yama yavuzwe cyane ku bantu bize yuko iyo bafatikanije n'abantu bato batabimenya, baca bababwira ngo igifaransa kirekire mara ngo ibiki, ugasanga ntibabonye iyo bija. Kenshi baravuga yuko abantu bato bato banka kwifatanya kwinjira mu mashirahamwe, mbere na ivyo bintu bitwa ngo masosiyete cyangwa ngo ma company ama entreprise babihebeye abize. Nyakubahwa, turifuza ko ubanza ugire icyo tubwiye, nimba byo bari byo uco tubwiye, uco utera n'akamo abo babikora. Ikindi uco udufasha ukura ubwoba aba bantu bari hano batarinjira muri koperative, ariko kandi nibaza ko banababwire n'akamaro vyohava bigira, kandi munabizeze by'ukuri ko mutazobanyanganya, kuko abize turabona mwambaye jire vyerekana yuko murimwo, mubakoremwo ubwoba ko mutazobagira nk'abambere. Murakoze, ijambo ni ryanyu. Ego, murakoze. Ego, nkuko mwari muzanye idondore ko bato abanzi, ni muganga Irambona Frederic Faustin, nkaba ntwara intara y'ubuvuzi ya Cankuzo. Bavuze ko ari umuremesha kiyago, muganga ari umuremesha kiyago w'abarimyi b'ikibonobono, muganga niba ari umuremesha kiyago naho mu vy'amagara y'abantu ashobora ko banze hari aho tumaze guhurira. Ego, hama rero murakoze ku mijambo, kandi icambe nagira nkenguruke nkuko babivuze, nkengurukire ababene gihugu bo baje kurondera akosa muski ngaha anye muri no mugambi mu kurima. Nkashimira cyane cyane ubu yarabaserukiye yavuze ati hariho je nahavuye ndinjira ndaba umunywanyi, ati yamara ati baguma badukekeza ati abantu kwiyunga n'abantu b'abanyabirata, ati udufaranga twabo bazoturya. Ndumva amakenga yiwe, kandi naje nosa nk'uwo naho ata vyigwa vyo kurondeza ngo ntore ahantu ukuntu bayiba, mugandi ko ndavyimvira none ko atari ubwa mbere mukoranye n'abanyabirato, mugaba namwe muguma mutaraba abanyabirato, ntumva ko abari akabazo. No kuvuga nimba hariho ivyo mwikoze gukorana n'abandi, mugabo hakaca abanyabirato babiri gusa, mwege ntimuce mu abanyabirato, haba hari agahazi. Kandi ndagushimiye ko icyo kintu uvuze. Hama rero nivyo, iyo umugambi uwurimo wewe ukaza nk'umukozi gusa, uzoguma umukozi, babanyabirato bazokunguka hama batera imbere, mugabo wewe ugume uri iki rero niko kabijya kiri ki koperative kibonobono. Muramuna si koperative babwiye ngo mwegeranye amahera muze mutabona ibiko birakogwa, ntibabwiye ngo bakuye muhi wanyu, ni wumvise ko bayakuye aha nyene, avyumva. Ni umugambi mwiza no kuvuga ko waje kugusaba kuja kwiyunga nawo ari wo ukuzaniye amahera. Kuko hari abandi bamaze kuyashira hamwe batangwe ibikorwa, ariko kubera batarugara, kandi si kera umuryango uzokugagwa. Ubu rero naho uwari yatevye kujamwo. Aha rero nagira imbere yuko mvuga byinshi, iki kintu cyo kuvuga ko abantu baca bajyana ni cya kintu cyo wa muco wagiye mu bantu kutizerana. Umva abantu bamabikeka ko no kuyungana naka yohava nzunguruka, kuko azi ko hariho uwundi kanaka yigeze kubikora agasigara yeza amasi kirere abandi bitumukiye. Rero ico onye cyo kutizerana kiba kutuvamwo. Icambere twizerane, uko mwese mutaha ntimusangiye aho muba, bamwe ntibabana, ntimusangira igito, ntimusangira aho muja gusenga, ntimusangira isoko, nimba mutari umwe kubera iki none mwinubana, ahubwo reka muje mu isoko mufise icyo mutererana mwese. Iki rero intumbero ya koperative ari yatumye agenda yijamo, nkashamwe n'umutahe, nkafashanya n'abandi, hari abashize imitahe myinshi kugira bino bigende ngaha mukabona bakaronka n'aba bahemba. Ariko ikintu gikomeye rero ndashimira iryo mufasoni, ikibonobono nkumbe ntiyatawe byinshi, yumva bavuga ngo nkumbe ashaka kubavuga ati ko mbona abandi barimwo reka nanje njemwe, ntawuzi kizovamo. Iki kibonobono novuga ko ari ikintu kije gufasha umwene gihugu yaba muto canke mukuru mu myaka mitarambiranye, kuko mu minsi iza aha murako murarima mwo aho tuzorima ku mutasuro mwarabagaye, hirya yeje muzogara kuza ku gisoroma, amahera acarimwo bagabo, aha amahera macari aha murarimye muzobagara, ejo nugusasira muzosasira, hageze gupompa n'umuti muzopompa, ayo n'ayandi mahera, kuko ntawe uzokorera ubusa. Ivyo byaraciwe, iyi koperative yaje kuduza amikoro y'abene gihugu. Rero nukuvuga yuko mufise akazi kenshi, umwanya munini yamuza muri ngaha, nubwo mufise n'umwanya wo kuza gutegura muhira. Kandi turipfuza yuko mu minsi izoza umuntu wese atonda ngaha tumupangira akarere, murabe ukuntu muri ajya muhemba. Babwiye ko mushaka kuja kuri 6 bazobibigira, sinzi. Mugabo kuri ivyo 5 navyo si bike. 5 ubu ni amusteri, sivyo? Harimo imigorigori ngahe? Mwe munywa impeke, boya munwa n'umugorigori, ni hari yindi keretse umugorigori, hari imishiha nabonye undi ikindi nzoga banwa. Oya, ese umugorigori ibintu bigomba kumera nk'uburo bagira biva mu masaka. Impeke si impeke. Ikwete, uragitoye. Ikwete. Mucyankuzo tugatera imbere, kora we ntituzinga amaboko, kora dutera imbere n'abana bacu, kora we ingo zacu zuba.